Väajen Sindach jinjen wie wieda met de Rieej von Bootschoften, daut goode Woakj. Un wie seenen, daut doa sent Dinja en onse Läwes, waut doa brennen doonen ons Hoat. Een Roop, waut Gott ons jejäft haft, un wie haben daut veleicht noch nich jedonen. Wie doonen daut nich, wäajen wie jleewen, veleicht aundre Menschen sellen daut doonen. Ooda wie doonen daut nich, wäajen wie wellen nich onse makliche Städ oppjäwen, toom de Dinja doonen. Wie haben een Sauz, waut wie äwa de latste poa Wäakj jebrukt haben. Jenuach es jenuach. Dit mott jedonen un ekj woa daut doonen. Väajen Sindach haud wie de Jeläajenheit, om Denver Pana siene Jeschicht auntohorchen. Denver Pana es een Farma un een Businessmaun von onse Kjoakj. Hee un siene Fru Tina, dee hauden een poa Joa trigj uk een Roop jekjräajen un brend daut opp äa Hoat. See wisten, see sullen met de heimlose Kjinja en de Estado de Chihuahua schaufen. Un funk daut aun to brennen aun äa Hoat, wan de Kjrich tweschen de Drogengruppen hia en de Estado de Chihuahua een poa Joa trigj aunfunk. Un wäajen dän Kjrich wieren doa soo väl Kjinja, waut doa heimlos worden. Äwa 8000 Kjinja, waut doa opp de Gaussen jewoont doonen. See hauden kunt sajen: "Nä, daut es nich ons Trubbel. Daut sent mexikaunische Kjinja, lot dee fa äare ieejne Kjinja oppaussen." Oba dee säden: "Jenuach es jenuach. Dit mott jedonen un wie woaren daut doonen." Vida 180 es de Kjinjaheim, waut Denver un Tina Pana hauden aunjefongen. Un dee fungen gaunz kjlien aun, oba nu haben dee äwa 100 Kjinja aul jerat von opp de Gauss. Un de Mission es nich bloos Kjinja raden. Dee Mission es Kjinja raden, oba dan dee uk to Leidasch moaken. Un wan du west een Kjint opptrakjen aus een Leida, dan brukt et mea aus bloos Äten un een Heim. Daut brukt eene School. Daut brukt goode Kjoakjen. Daut brukt Businessmana, waut sikj toopstonen doonen, un wie wellen daut unjastetten un wie wellen Kjinja raden. Daut brukt Jelt. Nu dise väaje Sindach haud wie de Jeläajenheit, om Veronica äare Jeschicht horchen. See wia uk opp de Gauss bie een poa Joa trigj. Oba nu es see en Vida 180 un äa Läwen es gaunz omjedreit. Un ekj docht, ekj wull junt de Jeschicht von dee väaspälen. Soo, hia es Veronica äare Jeschicht. Ekj sie Veronica. Ekj sie 13 Joa oolt. Wie haben soon leewa un groota Gott. Hee es daut wieet, daut wie am priesen doonen. Ekj weet, ekj sie een bät eene bleede Persoon, oba ennalich sie ekj soo voll Freid. Weetst, mien Läwen wia aul nich soo aus daut nu es. Aus ekj 7 Joa oolt wia, dan storf miene Mame. Dan, aus ekj 8 Joa oolt wia, dan schmeet mien Voda mie un miene Sesta ut daut Hus rut. Hee wull ons nich mea. Miene Sesta Marcela wia dan 6 Joa oolt. Ekj un see wonden toop en een oolet, vebroakenet Hus, waut doa ladich wia. Eene Nobaschfru jeef ons väl mol Äten un daut es soo wie läwen bleewen. Dan eemol hieed de Fru von Vida 180 un dan brocht see ons doa han. Ons Läwen es nu gaunz aundasch. Daut es voll Säajnungen. Miene Sesta Marcela es uk hia opp dän Stage vondoag. See jleicht Drums to spälen, uk halpen met Jesank aunleiden. Un ekj jleich to sinjen. Mien Hoat es soo voll Freid. Well wie Gott sienen Nomen huach häwen, fa daut hee soon gooda Voda es fa de Heimlose. Veronica äare Jeschicht es mau eent von nu äwa 100 Kjinja, wäm siene Läwes gaunz veendat sent wäajen Vida 180. Wäajen daut Denver un Tina tru wieren to waut doa brennen deed en äa Hoat, to daut Roop, waut Gott an haud jejäft, haben dise Kjinja nu eene Tookunft. Un mieeschte von dee sent wadajebuarne Christen. Nu, doa sent noch een Deel Kjinja, waut doa noch emma heimlos opp de Gauss sent. Oba Vida 180 plont dee aula to raden. Bloos dit Joa plonen see noch een Heim to buen, daut doa noch eemol 170 Kjinja kjennen jerat woaren. Wan jie mea Informationen interessieren deit von Vida 180, ooda jie wudden jleichen dise Kjinja to unjastetten met Jelt, jie kjennen dise Phonenumma contacten aun WhatsApp. Doa es eene kanadsche Phonenumma fa States en Kanada. Un doa es eene mexikaunische Phonenumma fa Mexiko un Südamerika. Ons Jebäd es, daut dise Jeschicht von Denver un Tina kaun junt aunspornen, toom sajen, daut jenuach es jenuach. Dit, waut hia en mien Hoat brent, daut mott jedonen. Un ekj woa daut doonen. Gott säajen junt. Hat eene goode Wäakj.